Mari dage sibenaken kebaktinta enda alu ras-ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kataken kami bujur man baNdu, Bapa. I ja tuhu enggo igejapken kami perkuah ras lias ateNdu nemani kegeluhen kami, pagi-pagi nari seh ka me berni wari enda, Tuhan. I ja kami ngelakoken pekan keluarga wari si peteluken, Tuhan. Kam dage si erkuasa, Tuhan. Pasu-pasuNdu dage kami kerina. Pasu-pasuNdu kari kataNdu enda, Bapa. Gelah banci idekahken kami, iertiken kami, janah ipakeken kami i bas kegeluhen keluarga kami. Gelah keluarga kami pe banci ikataken, ncidahken kami sebagai anak Tuhan, gelah banci jadi contoh i bas kegeluhen kami, Tuhan. Bujur Tuhan, erkuasa dage Kam i bas kebaktin kami enda, Tuhan. Sebab tek kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 20 ayat 1 reh ka min, siendeken kari dua kali. Pekan Kebaktin Keluarga wari si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio si seh man banta i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si peteluken enda ibuat i bas Jakup 1 ayat 19, bagenda katana, "O senina-seninangku, ingetlah, kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa." Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 41 ayat 1, "Kuga Perbahan Kami". Pengakun ras pengalemi dosa. Perukuren kerna kepentaren dingen kebodohen. Ibuat i bas Pengerana 10 ayat 12 sampe 14. Enda kari sibacaken secara responsoria. Sinin bagianta masing-masing. Ranan kalak pentar mahansa ia ihamati. Kalak motu ngeranai lalap, wari si pepagi ise pe la metehsa. Uga nge ndia pengerananta i bas jabu sedekah enda? Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat. Heber 10 ayat 16b, 17. Bage me nina Dibata man banta kerina. Genduari, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 249 ayat 1, Ajar Aku, O Tuhanku. Ajar aku, o Tuhanku, megi kata ras pedandu. Kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si erpeda Dibata, datken kerembatanna. Pada kata tangkas kerina, e jadi geluhta. Kata Dibata si seh man banta i bas ogen pemena enda ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 1 seh 4. Enda judulna Ndehara ras Perbulangen. Bage pe kam, o ndehara, patuhlah man perbulangenndu, gelah adi perbulangen la tek nandangi Kata Dibata, banci ia tek erkiteken lagu langkahndu, aminna gia la kam ngerana sengkebabah pe. Sabap idahna me maka mehuli dingen mehamat lagu langkahndu. La perlu ibahanndu barang-barang tambahen si arah darat guna nambahi jilendu. Umpamana, i bas kam pejile-jile bukndu, makeken perhiasan emas, ntah pe makeken uis mejile. Tapi bahanlah maka jilendu e rehna i bas pusuhndu nari, kejilen si la ermasap-masap, e me lemah lembut dingen ukur teneng. Enda me kejilen si meharga kal i lebe-lebe Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, mari dage ras kita ertoto i bas menai kerna pekanta enda, bage pe kerna kita ngaloken Kata Dibata paksa enda. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda, keleng atendu simpar tetap nandangi kami, i bas erbage-bage waktu perdalanen kegeluhen kami, bage pe kerna pendahin kami, Tuhan. Maka paksa enda kami pejumpaken mulihi i bas pekan keluarga berngi peteluken i tengah-tengah gereja kami. Tuhan, paksa enda kemahenndu radu ras anak-anakndu Runggun Cilegon nari, GBKP Cilegon, bage pe kemahenndu paksa enda i Siosar. Si ndauh jarak kami, Tuhan, tapi banci persadandu kami i bas media enda, dingen banci kami radu ras, saling melayani, saling berbagi sukacita firman Tuhan. E maka urapi kami, Tuhan, kemahenndu bage pe kami kerina si pulung paksa enda. Gelahna kami banci ngangkai kerna katandu, bage pe ngertiken i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, arah kemahenndu. Pasu-pasu kami kerina i bas Yesus Kristus. Amin. Juah-juah kekelengen Tuhan, Syalom. Paksa enda kita iberngi peteluken i pekan keluarganta, makana bahanta erpalasken Kuan-kuanen pintu 17 ayat 24 seh 28. Kuan-kuanen pintu 17 ayat 24 seh 28. Bagenda katana, ogen kami, perayaken kalak pentar e me pemeteh. Tapi kalak bodoh la ertuntun tujunna. Anak si bodoh nusahi bapana, dingen ceda ibahanna pusuh nandena. La patut adi kalak si la ersalah idenda. Adi kalak si mehuli iukum, keadilen jadi ceda. Kalak si beluh rukur iangkana nge ngerana. Kalak si saber ukurna iakap kalak si pentarna. Kalak bodoh pe iakap cerdik dingen pentar, adi ia sinik dingen la ngerana. Terjeng jenda pengogenta kekelengen Tuhan. I bas berngi peteluken enda kita ibere tema e me jabu si beluh rukur. Jabu si beluh rukur. Ya, kerina kita manusia si nggeluh erpengarapen banci memanajemen kerna rukur. Terlebih-lebih i bas jabu, karena tingkat, apa, tingkat pergumulan i bas jabu tentu lebih banyak dibandingkan si deban-si debanna. E makana kita i bas jabu enda rusur ikataken rembang tengah rukur. E me jadi sada perayakenta kerina kalak Kristen khususna. Jabu si beluh rukur. Mari sipahami lebe teks si ibereken man banta paksa enda secara pengertin. E me perayaken kalak pentar e me pemeteh, tapi kalak bodoh la ertuntun tujunna. Situhuna manusia bage lahir ku doni enda, kita ibereken muatan yang sama kerna kehidupenta. Tetapi memang lit kita beruntung geluh i tengah-tengah keluarga si lebih mapan secara ekonomi, keluarga lebih sejahtera secara keberadaanna. Lit ka deba kita lahir i tengah-tengah kuta si terpencil bahkan, dengan keadaan yang sangat miskin umpamana, bermacam-macam kita itempatken i ja kita lahir. Tetapi sada si dimiliki manusia, e me situhuna kesempatan yang sama untuk berjuang. E maka dipikir-pikiri kal, pangan ka nge enda kita hadir di tengah-tengah keluarga si, ya, tidak terlalu sejahtera, tetapi secara perukuran banci sejahtera. Melala kal manusia, justru kesuksesan secara kesejahteraan bage pe ekonomi, justru ia ketika hadir di tengah-tengah kesulitan. E maka melala ka nge enda kita sidah bahwa keluarga si enggo mapan, banci saja anakna terlalu menikmati suasanana, akhirna bagi ayat si berikutna enda, anak si bodoh nusahi bapana dingen ceda ibahanna pusuh nandena. Melala kal sidah terjadi masalah i tengah-tengah kehidupenta. bahkan keluarganta, sangkep nggeluhta, sidah, apalagi tanah Karo enda, narkoba sangat meresahkan. Ketika tingkat ekonomi enggo bagus i tengah tanah Karo, justru peningkatan kerna pergaulan manusia pe semakin meningkat ku arah negatif, khususna i bas penggunaan narkoba. Tentu, ketika kesuksesan secara ekonomi tidak bisa dimanfaatkan, banci saja kehidupan banci kacau i tengah-tengah keluarga, bahkan teridah ia bodoh, teridah ia bodoh. Kerna ia nusahi bapana, dingen ibahanna pusuhna adena ceda. Enda me kalak si bodoh, si la beluh rukur. Banci sidah, kerna bodoh ras pentar enda labo soal kinibayaken. Karna kinibayaken enda soal kesempatan. Kesempatan, ketepatan berbisnis, ketepatan i bas ia berusaha. Enda labo soal bodoh pentar kerna bayak enda. Melala nge idahndu sidah, ya, labo ia lit sekolahna, tapi bage ia tutus mi nagari mo, akhirnya menjadi orang kaya. Ya, si luar biasana terpilih ka ia jadi pertua ban ia bayak. Nah, ini kan jadi masalah. Padahal banci saja secara sikap ia bodoh, secara tindakan ia bodoh, tetapi secara ekonomi banci saja ia sukses. E makana pentar ras bodoh enda labo enda soal materi, tetapi soal sikap nggeluh, kekelengen Tuhan. E maka la patut adi kalak si la salah idenda. Ya, tetapi bas praktek kegeluhenta, karena kepentingan-kepentingan, justru melala kal kalak si la patut idenda. Padahal ia la salah, tapi idenda. Melala kal iciptaken persoalan man kalak demi keuntungan seseorang. Enda tindakan bodoh si tuhuna, karena dia sedang mengintimidasi orang lain. Perbahanen-perbahanen si la memerdekakan manusia si tuhuna tindakan yang bodoh, karena ia la mampu menjadikan manusia, memanusiakan orang lain. E maka adi kalak si mehuli iukum, keadilen pe jadi ceda, keadilen jadi ceda. Persoalan doni enda, erbanca maka kita mon-mon lanai saling mengasihi, lanai saling mencintai, lanai saling berbagi. Enda persoalan materi. Bahkan hukum pe ceda, enda persoalan materi. Melala kal kalak mehuli justru ikorbanken demi keuntungan, demi menyelamatkan seseorang. Enda tentu menciderai perjalanan hukum i tengah-tengah kegeluhenta, negaranta khususna. Kekelengen Tuhan, si jadi catatan man banta jenda kalak kita si beluh rukur. Si jadi catatanta e me memanusiakan manusia. Enda me ciri-ciri kalak si beluh rukur. Karena cintailah Tuhan Allahmu dengan segenap hati dan pikiranmu, kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Enda me sada dasar memanusiakan manusia. Kita membuat orang lain terselamatkan. Kita membuat orang lain menjadi sukacita, diberkati. Enda memanusiakan manusia, enda tindakan kalak pentar, sebab rehna i bas pesan Tuhan nari, perintah Tuhan nari. Adi silakuken, tentu enda membawa damai sejahtera man kita bage pe man kalak si deban. Kekelengen Tuhan, kalak si beluh rukur, iangkarna nge ngerana. Ya. Melala kal dah kam adi kita pulung-pulung, aku pe lit nge kuhadapi setiap pelayananku, lit sekalak jelma ia hanya diam. Diam, tapi pada akhirna kari, justru kesimpulan, justru sada keputusan terjadi bas ia nari erkiteken kebijaksanaanna. Sangat bijaksana ia memberikan sada keputusan. Oke. Mekatep nge enda si rusur sijumpai. Ya. Ia kari umpamana sekalak dosen atau sekalak profesional, katakanlah profesional arsitek, ya. Ngerana maka soal arsitek. Bahkan tempat-tempat seakan aku beluh. Sebagai orang yang pentar, seorang profesional ndai justru ia diam. Walaupun dia tahu salah yang kusebutkan, dia diam untuk memberikan peluang man bangku, kesempatan man bangku. E maka bage kari aku nggeluh ngerana, Adi ia bijaksana, labo ka depan umum, tetapi justru iberekenna masukan man bangku dengan cara yang sangat santun. Nanda sidah bage manusia. Tapi paradoks, kal pe lit nge, timbal balik dari sada pe lit nge. Bahwa lit deba kalak ia profesional, justru ia mengintimidasi orang lain. Bahwa seakan-akan tidak ada yang benar selain ucapanna. Ia seorang ahli hukum, umpamanya. Seorang ahli hukum, pengacara. Dia menganggap orang lain tidak mempelajari hukum. Ya, dengan zaman si canggih si genduari enda situhuna kita ke semua belajar tentang apapun. Tentang apapun kita pelajari genduari. Artinya orang profesional di sana fungsinya untuk mengarahkan. Mengarahkan apa yang kusebutkan benar atau salahnya, kurang tepat, dia mengarahkan aku untuk lebih on the track ia. Itulah seorang profesional seharusnya si beluh rukur. Kalak si sabar ukurna iakap kalak si pentarna. Iakap kalak si pentarna. Kalak si sabar ukurna iakap kalak si pentarna. Ya, ini luar biasa. Mekatep kita, aku pe bage pernah mengalami hal-hal si menyedihkan dalam pelayananku. Bahkan pernah aku bas PJJ pe ipelaus. Labo lit salah, hanya, apa, kecemburuan. Akhirnya, labo dah kam PJJ cede. Karena dia bas kehadiranku mungkin membuat dia merasa tidak dihargai, padahal tidak. Justru aku pun menghargai beliau bage umpamana. Akhirnya ya tindakanku, aku harus sabar. Ban kuidah pe ia lit penakitna, agak darah tinggi, ya aku keluar. Adi kutahanken je, ini terjadi perdebatan yang tidak ada gunanya bage. Ya aku keluar. Besok justru aku membawa rembang kami ku Tanah Karo, baba kami luah rimo man bana pe justru. Semakin kami melayani dia, semakin kurang kadarna untuk membenci kita. Inilah tindakan yang sabar. Kedua kan secara pribadi pe, kami labo keluarga pergereja kal nai. Termasuk bapa pe bage. Labo, aku anak-anak labo kutandai kal gereja enda. Tetapi karena sabarna orang tua, nande umpamana, lit ia 15 tahun berdoa untuk menantikan kebaikan. Akhirnya, ya, aku menjadi pendeta, orang tua pe menjadi lebih baik. 15 tahun ia menunggu untuk berdoa. Maka mungkin di antara kami pe genduari bage, banci saja lit hal-hal si tertentu, si penting kal akapndu nang seh man bandu. Kesabaran enda akan membuahkan hasil. Adi banci setiap saat ia meningkat kesabarannya. Semakin kita terjatuh, semakin kita ada harapan. Sabar itu menumbuhkan harapan. Semakin jatuh lagi, semakin kuat lagi harapan. Si pada akhirnya, harapan lebih tinggi daripada kesulitanta yang membuat kita menjadi bangkit berdiri dan lebih semangat kita. Janah harapan yang tinggi itu akan menghadirkan berkat dari Tuhan. E maka kalak si bodoh pe iakap cerdik dingen pentar, adi ia sinik dingen la ngerana. Nah, ya, kepeken la ngerana i jenda dalam arti jawapi. Oke. La jawapi. La jawapi kalak bodoh pe teridah nge kari, teridah ia pentar ras cerdik. Sebab kalak si la jawapi enda, si la ngerana enda kalak misterius. Kalak si la tertebak ukurna. Kalak si la terputuskan karena sikapna. Dia hanya mengikuti saja apa yang terjadi. Mungkin saja secara intelijensi ia bodoh, tetapi secara sikap situhuna ia pentar, tidak merugikan orang lain. Ya, justru pangan ka bage bodoh, ia sangar kita enda kalak umpamana la apa? La beruntung kal keadaanta, umpamana secara analisa pikiran pe kita la kuat kal, lebih baik kita tidak terlalu mengambil sikap yang lain yang akan menimbulkan, apa, jati diri yang lain tentang kita. Nalang sidah bage jelma, ya sip saja, kai ninta ikut kena, gotong royong ningen ikut ia, galar adangen ningen ikut ia, kai pe ikutina adi bage keputusan. Dan dia tidak banyak bicara. Tentu ini orang yang sangat bijak pada akhirnya. Oke. Kekelengen Tuhan enda me perbage-bage kerna jabu si beluh rukur atau manusia si beluh rukur. Kekelengen Tuhan. Secara pembahasanta enda bas pekan keluarga enda tentang jabu, tentu dengan peningkatan-peningkatan kebutuhan di tengah-tengah doni enda, meningkat ka me enda kesulitan-kesulitanta. Meningkat ka me enda pergumulen-pergumulenta. Banci sidah, tingkat perceraian pe semakin tinggi, tingkat pergaulan bebas pe semakin tinggi, bahkan tingkat korupsi pe situhuna, ketika kita menaikkan level kehidupenta, jadi kesempatan korupsi pe banci saja kita tergoda. Oke. E maka intina situhuna, kita harus merekonstruksi kembali tujuan hidupta. Apa sih sebenarnya tujuan hidupta? Karena tujuan enda mempengaruhi tindakenta. Adi kin tujuanta sukses, kadang-kadang situhuna, melala kang kita orang tua enda menciptakan sukses man anak-anakta terlalu berlebihan. Kata sukses kita bandingkan terus ras kalak si lebih meningkat secara ekonomi atau jabatan. Ini min, lihat itu. Anak bapak si anu itu, dia bisa kuliah ke luar negeri, dapat beasiswa. Kita buat tekanan man anakta. Sukses enda ula kita ciptakan yang akan membuat orang tidak menemukan jati dirina. Adi man bangku situhuna sukses, enda tentang perjalanan hidup. Perjalanan hidup, menapaki kehidupannya. Ke tujuan akhirnya menjadi berkat. Enda, soal materi itu bagian yang lain situhuna. Melala nge enda kalak si la beruntung secara ekonomi, tapi sukacita kehidupanna. Kenapa? Karena level si ciptakenna tidak terlalu tinggi. Man anak-anakna pe justru, ketika level tidak terlalu tinggi, justru capaian-capaian orang lain akan semakin tinggi capaianna ketika level. Katakanlah, aku ndai sura-sura situhuna ku Kabanjahe man telur tahu, en sura-suraku. Em level si kuciptaken. E maka seh i Kabanjahe, kebetulan lit temanku man enda, temanku meriah. Akhirna iberekenna me akapndu, adi genduari jena makanan istimewa B2. Iberekenna me akapndu pangan, ajakna aku man i bayi panggang. Nah, akhirnya level yang kucapai itu tinggi sekali yang membuat aku bersukacita. Tapi di tujuanku pindah umpamana ku Kabanjahe man lomok-lomok, tapi seh i Kabanjahe, kunen senku, ongkosku pe enggo kubereken kai segala macam, kurang 2000 akhirna, pada akhirna aku man telur. Ya, pernah kan kualami bage. Nah, ini membuat diriku kecewa. E maka kita memanajemen perukurenta, ras pe menciptakan hal-hal si kita inginken man keluargata, man anakta khususna itu, jangan terlalu tinggi. Karena tinggi itu akan menimbulkan resiko yang tinggi juga. Bage. Perlu ka nge enda sipikiri kembali bahwa tujuan hidup sebenarnya, adi bahasa kerenna menebar kasih. Tujuan hidup sebenarnya. Piga nge akapndu doni enda ikenang seh asa genduari erkiteken kinibayakenna? Kok labo piga. Tapi orang yang berbuat banyak seperti Gus Dur, Soekarno, Mother Teresa, dan lain-lain, itu orang yang sederhana hidupnya. Sederhana, bahkan Soekarno kematiannya pun miskin. Tetapi dia bisa menebar perubahan yang luas. Mother Teresa menebar cinta kasih. Itu sebenarnya muatan hidup manusia. Emang kekelengen. Adi kita erpalasken kekelengen, menciptakan level, itu akan membuat kita, tujuan kita baik. Oke. Aku pe rukur nge lalap. Rukur rusur, apa sih tujuan hidupku? Ya, ras orang tua pe banci saja aku berbeda pendapat. Melala kal, bahkan sendahara aku pe banci berbeda pendapat. Bahwa di ekonomi kin ipatronken, ekonomi kin menjadi ukuran nggeluh, aku kecewa secara pribadi. Karena bayak enda mesukah nge situhuna. Adi carana, ya ula kita berdebat karena cara. Tapi mesukah bayak enda. Tapi persoalanna apakah kinibayaken enda akan membahagiakan kita? Kami pilih Siosar enda tempat pelayanan kami. Labo enda itentuken moderamen secara awalna, tapi kami meminta untuk pelayanan di Siosar, walaupun lit itawarken ingen si lebih menjanjikan secara ekonomi, tapi pilih kami Siosar enda. Kenapa? Karena aku masih muda, aku harus mengarungi kembali kehidupanku. Bage nggeluh ras kalak orang-orang menderita atau orang yang berharap kehidupannya lebih baik, mempengaruhi pola pikirku kang. Bahwa beginilah kehidupan di relokasi, beginilah kehidupan yang serba dibatasi. Karena rumahna pe enggo lit dengan pembatasan tertentu, jumana pe setengah hektar ngenca, Bahkan genduari enda surat tanah kami pe langa beli, surat apa, rumah, juma ngontrak. Nah, inilah hidup yang penuh perjuangan. Nah, begitu kita hidup di tengah-tengah kehidupan yang penuh perjuangan, enda berena kita pola pikir yang lebih baik. Begitu. Akhirnya aku temukan bahwa hidup ini sebenarnya tentang cinta, cinta kasih. E kepeken hidup enda. Uga kin cinta kasih enda. Bayangkan min nai nini-ninita kalak Karo enda tading si waluh jabu. Banci ia tading waluh jabu bas sada rumah. Adi la kin lit palas kebersamaan, bagaimana mereka hidup di sana? Tomatna pe saling berbagi, minak jelantahna pe saling berbagi. Enda me tandana bahwa dia hidup bersama-sama. Tapi manusia si genduari enda kita sudah mementingkan materi daripada cinta kasih si tuhuna. Contoh bagenda. Lit nge seninandu butuh uang, erkiteken ia sakit, ia butuh 40 juta umpamana. Teleponina kam, "Tolong aku ka tengah. Perlu kami sen ertambar ate kami." Kebetulan kam perlu kam nukur mobil. Pas ka kal 40 juta nari senndu, 40 juta enda nukur mobil ndai. Pasti bertimbang-timbang, lit deba bertimbang. Akhirnya katakenna la lit senna demi membeli fisik yang sebenarnya hanya kepuasan-kepuasan manusia dunia enda. Orang itu nyawanya, tapi banyak orang memilih untuk mengatakan tidak ada uang. Enda kam, materi ini membuat kita justru semakin jauh. Lit gang deba ketika ekonominya sukses, mampu ia memberkati orang lain. E kap maka kalak bayak susah masuk surga nina, erkiteken bage, pertimbangan-pertimbanganna terlalu materi. Padahal kedungenna pagi kapndu, kita enda hanya ukuran tubuhta, hanya ukuran peti pagi kegeluhenta. Bage. E maka siapa mengantarkan kita pagi? Cinta kasih. Angkatna me kap nu peti enda dengan cinta kasih mereka iringi. Dengan cinta mereka iringi prosesi kita pergi. Labo dengan Fortuner, labo dengan Hummer, labo dengan berbagai macam kinibayaken doni, tetapi justru pribadi-pribadi itu dengan cinta kasihnya, mereka datang, mereka pergi mengantarkan kita. Oke. Enda me si kurenungi bas kegeluhen, makana gelahna kita min beluh rukur. Beluh rukur, harus sadar bahwa kulitta enda si rusur ibedakindu Moria, Mamre si mungkin saja dengan busanata, styleta bagus. Dagingta enda kerina perlu sieteh, kita hanya sedang merawat tanah kerina enda. Taneh kerina si rawat kita enda. Dungna pagi jadi taneh kerina. Enda, bedaki-bedaki pe ayo tenda jadi taneh pagi kerina. Tuka-tuka tenda si bereken man tabeh kap pe jadi taneh pagi kerina. Apa yang tidak tanah? E me perbahanen-perbahanenta, cinta kasihta, e la taneh. Mereka hidup, cinta kasih itu hidup sampai selama-lamanya. Sampai orang bisa mengingat dia hidup. Itulah yang membuat kita pernah ada di dunia ini. Cinta kasih enda me sebagai tanda bahwa kita pernah ada di bumi ini. Cinta kasih enda mesti mengingatkan anak-anakta pagi bahwa kita pernah ada bersama mereka. Sahabat-sahabatta bahwa kita pernah ada bersama mereka. Oke. Adi enda siukuri, lanai kali dalanna la rembang, la mejile kita rukur. Ya, maka kehadiranta harus memberikan berkat bagi orang lain. Gelahna perbahanenta enda labo soal bodoh, soal pentar, tetapi kita soal bertanggung jawab. Ibereken Dibata kegeluhenta ras pe kesempatenta bersama-sama dengan keluarga, bersama-sama dengan kerabat, bersama-sama dengan komunitasta. Kesempatan ini kita manfaatkan menjadi baik. Ingat, kehidupanta tidak selamanya soal materi, tapi yang penting cinta kasih. Materi itu kemudian. Ula erkiteken materi kita la ngasup mengkelengi kalak si deban. Erkiteken pertimbangan-pertimbanganta. Melala ndai hal si enggo icakapken kita, erpalasken firman Tuhan enda erbanca kita beluh rukur ras ertimbang-timbang, janah perlu ingat bahwa kuga pe mate. Adi kuga pe mate, pangen mehuli. Oke, ya. Gelahna kita suatu saat bertemu di tempat yang Tuhan telah sediakan, yang penuh dengan cinta kasih. Di tempat yang Tuhan telah siapkan untuk orang-orang yang berhasil melewati proses kehidupan yang baik kelak. E makana jabu si beluh rukur, maba dame sejahtera i bas jabu. Jangan ciptakan level-level yang tinggi yang membuat orang lain merasa terintimidasi. Ikuti irama harmonisasi hidupta. Alu bage, sirasaken me kedamean, sirasaken me sukacita tanpa intimidasi. Beruntunglah kita hari ini masih ada. Beruntunglah hari ini dengan situasi kita, walau banyak utang, walau banyak persoalan, bla, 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 bla. Sabar kita. Beruntung kita kesempatan itu. Tidak semuanya orang mampu hidup dalam itu. Bahkan orang kaya pun, bayak kal pe ia situhuna deba langa mampu ia menjadi kaya, yang membuat dirinya semakin jauh dengan Tuhan. Lit deba justru ia sulit semakin dekat dengan Tuhan. Proses-proses inilah menjadi cerita kehidupan kita. Proses emosional inilah menjadi kenikmatan hidup kita. Proses pahit manis inilah yang menjadi cerita hidup kita. Enam cerita hidupta. E maka mari, kekelengen Tuhan, kita saling menguatkan, saling berbagi, saling memberikan semangat sada ras si debanna. Alu bage, radu-radu ras nge pagi sitaruh-taruhen nge pagi kami. Kami gaje nge sitaruh-taruhen nge pagi kami alu lagu, "Perlawesku kepak pardis, je me Sion e." E pagi laguna, sitaruh-taruhen pagi kita kerina. E maka adi kuga pe bage nge, mari kita saling memberkati satu dengan yang lain. I jem kita pagi dikatakan Tuhan telah melewati hal-hal si enggo itentuken Tuhan untuk sampai ke rumahnya yang baik. Bujur, Tuhan memberkati kita, damai sejahtera sikerajangenta, iberkati Tuhan kerina jabu-jabuta, jabu si beluh rukur. Mari ras kita ertoto. Bapa i Surga, enggo idengken kami kataNdu i bas pekan keluarga berngi peteluken enda, radu ras anakNdu Cilegon nari. Tuhan, pasu-pasu kami kerina, gelahna kami kerina mengartiken firman Tuhan, mengartiken jabaran firman Tuhan, kesaksian Tuhan, alu menerapken i bas kegeluhen kami. Alu kami saling bergandengan tangan sada ras si debanna, khususna bas jabu kami, saling menguatken kami, saling menciptakan kenyamanan kami, gelah itemuken kami kebahagiaan-kebahagiaan. Tuhan, segala perbeben si alami kami genduari, bahkan anak kami si langa bagi ukur kami, bahkan ekonomi kami si langa bagi ukur kami, jabatan kami si langa bagi ukur kami, jangan membuat jadi enda jadi tekanan man kami, Tuhan. Tetapi sampati kami, bere gegeh kami, gelah kami sabar dingen mengikuti proses-proses enda alu megegeh, Tuhan. Bujur Bapa, diberkati kami kerina, i bas kami begiken kataNdu, i bas Yesus Kristus erpengendes kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kerina kita ngakuken kinitekenta, ninta lage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari sipeseh persembahenta. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu. Erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Masmur 52 ayat 11. Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 471 ayat 1, Ermengkah Ukurku. cukup meherga, aku persembahken sada ngenca Tuhan, lit pengikutku, aloken min Tuhan, persembahenku, kataken geluhku, jadi perkakasku, sedalam geluhku. Mari perpulungen Tuhan, ras-ras kita kerina ertoto, si penangkih pertotonta. Bapa kami si Mada Kuasa, i bas kerina dampar kegeluhen kami, la erngadi-ngadi ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I ja enggo ka itemanindu kami sampe sada enda pe lit i bas keadaan mejuah-juah. Bujur Bapa, enggo ka izinkenndu kami masuk i bas pekan keluarga si peteluken enda, Tuhan. La lit gegeh, la lit kengasupen i bas kami, adi la kin rehna i bas Kam nari, Bapa. Ka Tuhan, ngataken bujur kami i bas si enda kerinana, Bapa. Bapa, ertoto pe kami, nandangi persembahen si enggo izinkenndu ipepulung kami i bas kebaktin pekan keluarga kami enda, Tuhan. Pasu-pasundu persembahen si enggo pepulung kami, gelah enda pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban, gelah alu bage, Tuhan, erbelangna kalak nandai kerna katandu. Bage pe si lit denga i bas kami, Kam, Tuhan, si masu-masusa, gelah arah kai si lit bas kami, e pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami, nandangi kerina perpulungen Tuhan, i ja pe ia tading sada enda, kai pe si ilakukenna Tuhan, ertoto kami, nandangi kerina perpulungenndu enda. Kam si masu-masu perpulungenndu enda, Tuhan, gelah ia pe tetap sehat-sehat, gelahna alu bage Bapa, kai si nidahikenna Tuhan, kerina banci erdalan alu mehuli Tuhan, ras kai si irencanakenna Tuhan, kerina membuahkan hasil si mehuli bagi si ngena atendu saja. Pasu-pasundu kerina, kesehaten, usaha karya kerja, kerina jemaat Tuhan, i ja pe ia tading Tuhan. Bage pe Kam si masu-masu kerina pendidiken anak-anak si sangana sekolah Tuhan. Bage pe anak-anak si erdahin, jadilah anak-anak enda jadi pasu-pasu bas inganna erdahin. Bage pe anak-anak kami si enggo cukup umur untuk hidup dalam satu keluarga, sada rumah tangga Tuhan, Kam si pejumpaken ia ras pasangan hidup si terbaik, si rehna i bas Kam nari Tuhan. Gelah alu bage Tuhan, kemulianNdu sungguh-sungguh banci terjadi i tengah-tengah keluarga kami kerinana Tuhan. Bujur Bapa, bujur Tuhan, Kam tetap nemani kegeluhen kami. I bas kami ngikutin pekan keluarga Tuhan, minggu enda Tuhan, endesken kami kerina ku teruh perkuah ateNdu Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina jemaat Tuhan si ikut ambil bagian i bas pekan keluarga enda, Kam tetap si masu-masusa. Bage pe si langa ambil bagian Tuhan. Biarlah kasih karunia Roh KudusNdu Tuhan, si mbukaken pusuh peratenna Tuhan, gelah i bas wari pepagi ia pe banci ikut ambil bagian, ngikuti pekan keluarga, ras selanjutnya pe kami banci ras-ras bersekutu, muji, menyembah, memuliaken gelarNdu si badia saja. Bujur Bapa, la lit kengasupen, la lit gegeh i bas kami Tuhan. Endesken kami kerina enda ku teruh perkuah ateNdu Tuhan. Bage pe ertoto pe kami nandangi kerina rencana si isusun kami Tuhan, i bas mengakhiri tahun 2021 enda, bage pe kari rencana si isusun kami i bas tahun 2022, endesken kami kerina ku teruh perkuah ateNdu Tuhan, gelahna kerina enda banci erdalan alu mehuli bagi si ngena ateNdu saja. Bujur Bapa, Kam pe si masu-masu gerejaNdu Tuhan, gereja GBKP Serang Cilegon enda Tuhan. Kam tetap si nemani Bapa, gelahna gereja enda pe terus berkembang, terus maju, menjadi berkat bagi kemuliaan nama Tuhan saja. Bujur Bapa, Kam tetap si nemani kami. Bage pe ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda Tuhan. Tuhan, Kam si masu-masu pemimpin bangsa ras negara enda, mulai dari tingkat pusat sampe daerah-daerah terpencil sekalipun Bapa. Kam tetap si erkuasa bas pusuh peratenna Bapa, gelah kai si niirancangken pemimpin enda Tuhan, sungguh-sungguh banci jadi berkat, jadi pasu-pasu, jadi kemulian bagi gelarNdu si badia saja, Bapa. Pasu-pasuNdu bangsa ras negara enda, Tuhan. AjariNdu kami kerina, gelah mampu kami hidup bertoleransi, saling menghargai perbedaan. Gelah alu bage, Tuhan, bas kepelbagean itu, Tuhan, bisa memperkaya kami dalam kami memahami dan mengerti akan karya Tuhan di dalam kehidupan kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, la lit gegeh, la lit kengasupen bas kami. Maka si enda kerina endesken kami ku teruh perkuah ateNdu. Kam tetap si ngajari kami, Kam tetap si negu-negu kami, Tuhan. Gelah kai pe si nilakoken kami banci jadi kepujin bagi gelarNdu si badia saja. Bujur Bapa, endam kami, endam pertoton kami, Tuhan. Endesken kami pe pekan keluarga kami i bas wari peempat pagi ras selanjutnya, Tuhan, ku teruh perkuah ateNdu. Gelah Kam, Tuhan, si nggerakken pusuh peraten kami kerinana perpulungen, Tuhan, i ja pe kami ringan, i ja pe kami tading, Tuhan. Gelah tergerak hati kami ikut ambil bagian bas pekan keluarga hari peempatken, Tuhan. Bujur Bapa, enda kami, Tuhan. AlemiNdu kerina salah dosa kami, Tuhan, segelah kami layak i adap-adapenNdu. Toto kami si la serta enda endesken kami ku Kam, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Haleluya. Amin. Tekad jadi jabu si beluh rukur. Ibuat i bas Filemon 2 ayat 3 seh 9. Enda pe sibacaken secara responsoria, si nin bagianta masing-masing. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Kami nggeluh i bas kiniteruhen ukur, gelah mehuli persadan kami i bas jabu, bage pe ras kalak si deban. Genduari rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 187 ayat 3, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia si endeken kari dua kali. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena geluhku e. IangkatNa adi guling aku, alurkenNa iblis jahat e. Malangkang ateku taba dina, keleng ate dem kap bas Ia. Tanda kataken tisik pe gia, la ateku sirang bas Ia. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena geluhku e. IangkatNa adi guling aku, alurkenNa iblis jahat e. Malangkang ateku taba dina, keleng ate dem kap bas Ia. Tanda kataken Gundari, mari perpulungen Tuhan, radu ras kita kerina si penangkih pertoton Tuhan, nintalah. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percubaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.